Masekete mbesa mbingĩ mwĩkambelwa mũkoa. We, Masekete no niitwa Mercedes. Ĩtũvanga twete Masekete dina va, nĩ vandũ vaseo. Ona light no, na ndekeni nonie ena Nissan mpya. Twenda maete ndeke ya mũthanga. Nĩtũmaete dina va. Mwĩkambelwa ũvome asu. Nĩtũmaete dina va. Sinome ma nguvu. Maekanĩa makoko ya dina va. Na dina ĩsu nĩnye ngongamĩa, tũna mesha na mũndũ ĩ preso. Nyenga maĩvĩa mai Mombasa makatembe. Okay, okay. Makaina ndeke kana na ndeke no tũmaĩvĩe. No. Twĩw'a metwona mendo. Mekianĩa. Twona mendo. Yes. Ndeke na Masekete mekanĩa. Nĩtũma sponsor tour ya Mombasa. Nĩ kana ngawĩthĩa nĩtwonanie ngwata na Ũkamba. Okay, ĩĩ nĩ ĩkũlyo ndonya kwĩtha ngwenda ũkũlya na nĩsĩ Mũkamba nake nũkũkũlya. Ũũ nĩ Steven Kasolo, ũũ nĩ Meshack Mwengei, ũũ nĩ Prezo. Mwĩna mũvango wĩva ĩtina wa kwona kĩndũ kĩla mũndũ ĩ ndeke ya mũthanga na Masekete manekie? Yes, mwĩw'ĩte ata andũ ma mbaĩ ya Mũkamba na aswa mbaĩ ya Kenya? Na ũmũnthĩ twĩna mwini wĩ nguma sana. Ũla ti ũngĩ nĩ Steven Kasolo, na tena tũkũna nake story. Nũndũ nĩtwona asumbũĩte mũno mtandaoni. Ve kĩsanga kĩmwe kyaumĩla vandũ na nũkwĩtha ũtũtavya atavye maũndũ mokĩte ata. Steven Kasolo. Yes. Wĩw'ĩte ata? Nĩw'a nesa. Wĩw'ĩte good? Na nĩnakatha Ngai mũno. By the way, happy birthday. Thank you so much. Umeingia floor ya ngapi sasa? Niko third floor. How is the feeling? Glory to God. Wow. Yeah. Aũme nĩtwona nĩmathokea TV-inĩ. Aũme Meshack Mwangei mesa ũvika ngũmbaũ nĩ live. Maũngamya kamera syonthe. Masa twenda ũlika tũvo tweke kivu nthĩnĩ. Ala. Na ĩndĩ nĩmani surprise mũno. Vala nĩ hosted Faith Kĩthele na Peace Mulu. Na ne noona maũndũ manene. Nathambwa na mbesa nekala ndia. Nyie maũndũ ala nona ndia nĩ maisha makwa. Nginya mantha security, wĩna security tu. Mpaka yu ona nĩkitwa manzi wa asikali mandwae nyũmba bwa. Nũndũ wa mesu maũnenga mbesa. Mĩio. Ngwĩte mbesa Masekete athengea nĩkomwaĩkya kĩondo kya mbesa. Ngai nĩweka nesa. Wow, okwa ũkuvĩ show ĩilye ata? Show ĩ nzeo. Na after show tiwa ma nyie natia twakũna kĩndũ kyathela studio. Kaĩ kwĩli ũsovise vai ĩtwa Imara Mall. Neethĩa masovisye decoration vandũ vaseo na twaya lĩu wa mbesa mbingĩ. Na nashukuru Ngai. Nyie kĩu ndyakyona maisha makwa. Keki, ve keki ya keki sisovetwe itatũ. Ĩĩ. Ve ĩla yatilĩlwa studio, na ve ingĩ ilĩ syatwĩke itwawe nyũmba. Itwawe nyũmba. Ya Shine na yenye yake. Kĩla mũndũ ena yake. Kĩla mũndũ ena keki. Isha maneno. Labda nĩ kĩndũ kũ expect ya? Ah, ndiko expect ya kĩndũ kĩĩ. Na nĩkyanenge challenge nene ta mũndũ. Na kyanduthya kwĩka ũseo. Ĩla marafiki mao mena ũndũ, ngaenda o support fully, o ũla nĩkaa, but nongelange. Nũndũ Meshack na mũndũ wĩ Prezo, na ka Eric, chairman wa Kitole Foundation ya akina Roba, there are so many of them. Ndiamba maweta on the Faith Mulei, Fortune Mikali, Mama Africa. Ndũwete nĩwete. Peace Dan Mulu. Kioko, eo, Dan Kioko, US. Nĩw'o atũmie mbesa US. Carlos, eo jao. Carlos, eo US atũma mbesa. Na nĩmanandũmĩte ingĩ by the way ĩvinda ya birthday. So, Phyllis Mutisya. Phyllis Mutisya nĩw'o ena kyaa kyake nthĩnĩ. It is wonderful. Wow, kĩndũ kĩ andũ aa makwĩkĩa kya ũvundĩsya kyaũ? Kyambundĩsya kwĩkala na andũ nesa. Na nethĩa mũndũ na andũ. Mũndũ na andũ, andũ nĩ kala nesa. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ ĩkũlyo kĩla mũndũ nũkũkũlya. Ĩĩ. Mũndũ ĩ ndeke ya mũthanga nĩ mũnyanya waku wa vakuvĩ mũno. Mbesa mbona kĩndũ? Mbona twĩnamwona, oh, sorry, twĩnamwona birthday-inĩ yaku? Ona tokũlya kala ngũmũne kĩndũ. Ĩ surprise, eh? Ndũkamũkũlye kĩtumi. Yu ninyo ele mbwe. Ũno kũvangĩthasya syĩndũ. Mũvangĩthya. Owe mũvangĩthya. Yue. Ke nĩlike va nale ũmanya mũndũ ĩ Meshack. Wĩw'ĩte ata? Akenya ti ama ũsyaisye. Yes. Milioni mbingĩ mũno sana. Kabisa. Wĩw'ĩte ata? Nesa mũno vyũ. Wĩ fiti? Fiti kabisa. Ĩndĩ mwe Kasolo nĩkĩ? Ũndũ nĩ mũndũ wa andũnĩ. Kasolo nĩ, Kasolo e ngoo nene. Solo ti ũla mũndũ, nĩ Solo ti ũla mũndũ ĩ, woveaa ngoonĩ. Ona nĩsĩ nĩ saingĩ mũkimakimangaa Solo mũno. But mwamina mwasya mũmine mũminĩawa va. Na nĩ mũndũ tũkwatĩte kwoko. Vitu vikĩte Kasolo no tũ advertise. Nyie ndikomana Solo ya mbee na komaniwe nake nĩ Danny P va town. Nyie ona nde platform, nĩ ka channel kake kanini mũno sana. Namwĩa mwaku nongo, nongo nĩ ũtũsinga kũ. Na Solo ambĩa kũmbũkĩlya. Kũu nĩ mũndũ ũtũkĩlĩtye kũvika ũtu nĩ tũkĩlĩtw'e nĩ Solo. Nũtũ advertisĩte mũno sana. Nĩndonya kwenda ũmanya ĩkũtekie ĩvinda yĩana ata we kũmbany'a asanii ala ũmbanisye na mweka Solo ũndũ mwamwĩka? Mũthenya ũmwe na nusu, ĩtheo no mũnthĩ. Na twa raise over 100,000. Wow. Solo yu twamũnengilie 100. Cash ĩyo. 100. Cash. Na ĩndĩ, tũmũnengete 100,000. Cash ĩyo kana nengwe 100,000. 100. We? Cash. Na ila ingĩ syĩ ĩũlũ, twawa keki siana. Itatũ. Na twawa ngũkũ 10 na kĩlo 10 sya nyama. Lau twatia vaya, Kĩw'ũ, soda, na twaiva venue, twaiva ndeko. Yani sya kosi another almost another 100. Twĩsa kĩta ngili 198. 98,000 twatũmĩa katika expense. Ngili 100. Solo athi akathũmũa syo. Mwamũvanga. Nenge na yule nĩ mũndũ wa vinya. Tunaisye twĩkũna birthday. Tunaisye twĩkũna birthday ĩvw'anene na mwene. No. Nũndũ wĩa wa sasi ũla kũna birthday. Kyakwa nĩkyokĩla. Na ĩndĩ ũthĩiwe vatw'ĩkaĩ. Ai, tũmũne mĩthĩnzĩo. Wĩmũnenga silingi 50. Silingi 200, tũtiũweta, wiwa ndũkaweta ũndũ siana. Aĩthĩa mũndũ ena ngili 5. Na vu twaya ngili 20. Tunaisye twĩkũna birthday ĩvw'a mwene. Na twosa budget yu ngili mana meana. Kĩkũri kyakwa nĩkyokĩla. 200. Tuna misio ngili siana. Ngili 2. Within ĩyo no mũnthĩ. Mĩna ĩtũmaa 10. Actually, ĩla nafomie group isu ĩyo. Na namenya nũndũ vaa twĩ anini. Tunambie twĩ andũ 10 ake. Na tũraise twoka andũ 20 something. Na twasya twĩ raise ngili 200. Na yaome na isu, yu ethwa nĩ ngili 200, imini kana kĩla mũndũ ũlye ngili 10, 10, 10, 10. Within atika 39 na ngili 55. Wow. 10, 10, 10, 10, 10, 10. Mwana masi akata mjitano. Katika 39 na ngili 55. Namanya kĩĩ kĩnene. Wow. Namanya kĩnene. Na basi na raise. Na mũndũ wakunya mbesa sya mbeno. Anango nĩ ya ngũli ai. Mwenge. Ai mwasya ata. Twasya kya Solo nĩ kĩnene, nĩ lazima tũmũnenge mũthĩnzĩo wa ngili 100. Hai ambĩa nĩ unya ngili 1 nye. Nĩ namba nĩ isu yaku, na mwe ona ũkeke avu no sawa. Wow. Ndatĩka ũmwe nona ngili 10 ndwa. Syalika. Syalika. Na mwana ũyũ mwa mũseo mũno. Kuma preso avingwa kĩndũ kyu. Twinasumbwana na mũndũ. Wow. Mbesa ikitaa ũlika, kũlika, kũlika. Thank you. Kĩ kĩseo mũno. Nĩ message ĩva wĩ nayo kwa mbaĩ ya Mũkamba? Andũ mekala na andũ nesa. Nũndũ ũmũnthĩ, Solo ne mũndũ ũneeta. Vai mũndũ ũnea Solo, no, Solo nea mũndũ mbĩkĩ birthday. But yakwa kĩndũ kya heshima mũno nake wew'a mũyo na manani. Ona katwa nĩw'a mũyo twĩsĩ wew'a mũyo. Tondũ vai expense yake oneka na akĩto surprise wa. Kyathĩ kĩ kĩnene, party yĩ nene. Na ketha ekalaa andũ naĩ, vai mũndũ ũsa mwĩka ũu. Vai mũndũ ũsa kunya mbesa syake mũvuko, atũmie Solo ngili 10. Ve mwana wĩtawa Dan Kioko, ũnatũmĩte Solo ngili 10 ĩyo. Nĩnenie nake ũmũnthĩ kwakya, ambĩa natũmie Solo ngili 10 ĩyo sya birthday. Lakini ngũmwongela 10 yĩngĩ, na angwe mbesa ndi. Imagine. Carlos nake anambie nona kwĩkĩtie kĩndũ. Asyoka ambambia ndi. 10. Nambia nye by the way, Solo nĩ mũnaa wakwa. Nĩ worth ngili 50, ona mwenda 50 no nĩmũnenge. Wow. Ithuĩ tũkĩtalea mbesa. Wow. Kumbe mwĩ avange. Twĩ avange, ithuĩ twĩ avange. Ke. No tũtambie kĩtumi kya mũnyanya kana host wake, ũla nĩ kya Kũlea ũvika. Aiye tũnakozidi atĩ, yu nasie twonaĩ. Nye, ndeke ya Mũthanga nĩ best yakwa mũno mũno vyũ. Na nĩ best ya Kasolo. Mũndũ ũkwĩtwa Masekete nĩ best yakwa mũno vyũ, na nĩ best ya Kasolo. Yu ũmũnthĩ, twĩsua status ya aũme asu melĩ. Ketha nĩweeta ndeke ya Mũthanga. Nũsyoka ũyĩta mũndũ ũkwĩtwa Masekete. Nayo keki ĩkavũtũka nĩyanaĩkana. Twona ĩ. Kana yu nditonya kwĩta ndeke weka. Masekete ekũlya ĩ. Yo nĩngĩ nĩkĩ nĩtie ndeke. Natia Masekete. Kana ngeta Masekete ngatia ndeke. Wĩw'a ĩ, oo, kumbe aũmea. Kasolo nũnesene na Masekete. Nĩkenda tu ma sabotage ndeke. Kana ndeke akasya ĩ. O kumbe na Masekete mesa, yani, ni either way. Kĩla mũndũ ema-blame Kasolo. Kũketha twĩtie ũmwe. Ũla ũngĩ asya, "Oh, andũ asu manesene." Na nũsĩ Kasolo ti wonetana. Lakini twĩka Kasolo wĩtanie. Kũ twona omea onthe. Baiki, ĩno birthday. Ona nĩkwo kama keta mboka. Na omea me ndũũ. Masekete nĩ mũnyanya wa Kasolo. Mũno. Mũndũ kũla ndeke nĩ mũnyanya wa Kasolo, na nĩ kosi wake methũkũma ĩmwe. Kũu twakĩta kwasya katuma tũtile. Kamekala ũtee. Nĩmekũtũ understand. Nĩ kana ũsethĩa ĩ. Nũsĩ nũnonie, ũnũ nyamũ ine, ũnũ vanekĩtye makovi na teke. Keki ĩsu nĩ ũkũnĩwa vu, my friend. Mũno. Tũkatila mũkate. Wow. Mũndũ wĩ, tũkatila mũkate. Wow, mũndũ wĩ preso. Yeah. Wĩ wĩte ata? Nĩ good vyũ. Wĩ fiti? Kabisa. Nĩ message ĩva ũtonya ũnenga mũndũ wĩ Steven Kasolo? Kĩndũ kya mbee, mũndũ ta Kasolo, Ngai nĩwe wamũnyuvie. Na nũndũ nĩwe Ngai wamũnyuvie, nini Kasolo nĩwainiasya, nĩwamekĩa kĩtole. Ĩĩ. Kau kyaa kya Ngai kĩthawa kĩmũlikĩte vala ve ũ. Ve Kasolo, ona mũkamũumanga, ona mũkamũvaka mai, itw'e tĩmonaa. Ĩĩ. Tĩsĩ ũũ mũndũ ta Kasolo. Glory. Na nĩ Ngai wamũnyuvie. Ti itw'e tamũnyuvie mũndũ. Ona vaa Ũkamba, ona tũkakwatya ũkũna kula no kwa Kasolo. Thank you. Ona andũ elĩ atatũ makaema oya, itw'e tĩema oya. Nye kĩndũ kya mbee mbũnie. Na Kasolo nye namwendie ĩla wambĩĩie kwina. Na nye ndinaa, by the way. Ĩka ũmũnthĩ nakoma na Peace Mũlu, ambĩa ona preso no ume moldini no ũkoka kwina. Nye nthũkũmaa wĩa wa mwako. Lakini asanii, Nye nĩmasapotiĩte mũno by the way. Mũno vyũ. Sana. Mũno. Kasolo nĩmũsapotiĩte vyũ. Mũno. Na nĩ vata nake. Mwengei nĩ vata nake. Kabisa. Ala angĩ a Mbisengo. Nyie aini onthe ma Ũkamba. Support, ũndũ support ya Kasolo. Aini ma Ũkamba vai mũndũ. Huyo mzito, tio, huyo mzito kase. So aini ma Ũkamba nye vai mũndũ twaathi ũthũ nake. Kwoou kĩndũ ta kĩĩ kya Kasolo tendaa kwony'a mbaĩ ya Mũkamba ngwatanĩo nĩ kĩndũ kĩseo. Kũko surprise Kasolo ĩsu nĩ ngwatanĩo kĩndũ kĩseo. Nũndũ ve mũndũ wĩ vaya ekwasya Kasolo ili hapana. Na Kasolo kĩla ndonya kwasya katĩ ya wini wa Ũkamba kana ũndũ wendee nthĩ ĩno nĩ ũsumbwa ekalwa afumĩte, yo feima, yo feima. Amen. So kĩndũ kĩla ndonya ũweta na nditavya ta mbaĩ ya Mũkamba na itw'e imwana itũkwĩana, twĩthe na ngwatanĩo. Na kĩwĩu, nye kĩla nĩthaa nĩsĩ, kĩwĩu kĩseo nĩ kĩla kĩseo. Nona Kasolo ekĩwa birthday, onakwa nĩnĩtulie ndu, nĩe Ngai onakwa angĩ moke. Ve mũndũ naku TV-inĩ waũngamya. TV maendee andũ amwe maisĩtye meũkũya mĩsyĩnĩ. Yakita kũũngama andũ makita ũtonyeleela. Na bado, kaunye kĩla ndonya ũvoya na ndonya ũvoya Kasolo aendee na ũshaini. Mũndũ ũngĩ vaya Ũkamba wambĩĩie kwina kana wũkĩlĩte. Eke kuma Kasolo ana kũtila Kasolo afume. Ũsu endee na ũsyoka nthĩ. Nake Ngai endee na ũmũkĩlya. By the way, ĩla ũkona mũndũ okĩlĩte, kana mũndũ w'onthe Ngai wamũkĩlya, na we wenda ũmũtina ũfume, Ngai akitaa ambatie o e ĩũlũ. Endee na ambata, naku endeea na ũthi nthĩ. Na nye ve kĩndũ nĩaa mũndũ, na nĩkĩneenea vaa mbaĩ ya Mũkamba ilye. Nye ndwĩsa ũmbĩa kana wĩ feima, kana wĩ kyaũ ũte mbesa, ndambũa wĩthe wĩ celeb wĩna mbesa. Glory to God. Hiyo ndio natambua. Prezo, nĩ kyaũ kĩũsukumaa mũno kũsapoti aini? Kĩndũ kya mbee, nye nĩthaa nĩsĩ mũndũ na andũ. Nye nĩsĩ mũndũ na andũ. Kuma ũndũ naeiwe nĩ ĩthe akwa na inya akwa. Na ĩla ũkeka nesa ũmũnthĩ, ũnĩ nĩwe ũkwĩkwa. Na yu wenda ũmanya kĩla nĩthaa ndisapoti andũ. Na nĩthaa ndimonethya. Nye ndyaĩsa ĩkĩa birthday. Ndyaĩsa syetwa ĩkyathĩ. Na mwai wa 8, twĩkomane ũsiwominga no manye kũsapoti kwakwa ĩ. Tũkakoma ku? Nĩkw'o. Nĩngavika ũsuo kyathĩ kĩ kya ũnĩ. Ngĩsyoka vave Kasolo. Ndeto yaku ya mũthya kwa mashambiki na marafiki ala maku mayumĩlya kwondũ wa kũsupport kana kũsurprise. I'm overwhelmed. I want to appreciate all my fans. Mweka kĩndũ kĩtaoneka mbee kwa marafiki ano makwa yu, ala monania wendo. Ndwĩsĩ nenge ĩla mũndũ ĩla yake ĩla wĩ thayũ. Sure. Kĩmweka, ona suo ũmwe twakomanie ĩtunĩ, ngamũlilikany'a nĩmwĩkie kĩndũ kĩseo. Nĩneew'a mũyo, nanengethw'a ndaĩa mbee wa cameras. Nũndũ twĩ TV-nĩ Akamba mamanya, kaĩ Kasolo ndĩ wa nĩ mũthũku ti mũthũku, ketha mũthũku ndaetewa keki TV-nĩ. Na kethĩa nĩ kĩndũ kĩtaĩkĩka, ti kĩndũ kya kawaida. I appreciate. Na mashabiki makwa nĩmwĩe kana umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Voyai aũme aa maendee ũkwata mbesa, nũndũ kũte mbesa syĩndũ isi ikũnĩka. Natwawa dinner vandũ vatavikaa kĩla mũndũ. I appreciate. Kwa Masekete vunde zovika. Masekete ako kavaya kwa ũvika. Masekete mbesa mbingĩ mwika mbelo mũkoa. We, Masekete no niitwa Mercedes. Ĩtũvanga twete Masekete dinner va, nĩ vandũ vaseo. On a light note, na we appreciate. Ndekeni nonie ena Nissan mpya. Twenda maete dinner. Nĩtũmaete dinner va. Nĩtũmaete dinner va. Tunome ma nguvu. Me, maekania makoko ya dinner va. Na dinner ĩsu nĩ ngongamĩa, tuna mesha na mũndũ ĩ preso. Nyenga maĩvĩa mai Mombasa makatembe. Okay, okay. Makaina ndeke kana maka na ndeke no tũmaĩvĩe. No. Twĩw'e metwona mendo. Mekiania. Tuona mendo. Yes. Ndeke na Masekete maekania. Nĩtũma sponsor tour ya Mombasa. Nĩ kana ngawĩthĩa nĩtwonanie ngwatanĩo Kamba. Okay, ĩĩ nĩ ĩkũlyo ndonya kwĩtha ngwenda ũkũlya na nĩsĩ Mũkamba nake nũkũkũlya. Ũũ nĩ Steven Kasolo, ũũ nĩ Meshack Mwengei, ũũ nĩ Prezo. Mwĩna mũvango wĩva ĩtina wa kwona kĩndũ kĩla mũndũ ĩ ndeke ya mũthanga na Masekete manekie? Mwĩna mũvango wĩva wa kũete andũ aa vamwe? Mũndũ kwĩtwa ndeke ya mũthanga na mũndũ kwĩtwa Masekete. Andũ asu nĩ syana sitũ. Nĩ syana sitũ. They are our friends. Na eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe. Only that nũndũ mwĩthĩaa mũtũsyaĩtye mũno sana. Vai andũ matembanawa, ona andũ akũmũngamĩte vaa matũsyaĩtye, ũno mũndũ mekalaa maemanĩtwe na mokitĩte. Kwoou wo wĩloelawa nũ? Andũ matindaa maemanĩtwe. Nĩmakwĩw'ana. Aya, nĩkũlya, kũya mũndũ ũtatũmĩaa nthakame. Ame maemanĩtwe, ũno nũmaemanawa. Na andũ aa nĩmekwĩsa kwĩw'ana. Kwa hivyo, watasikizana na watasameana. Na twĩ mavoyi, by the way, twĩka, okay, ithyĩ tũmendete syana, na tũmendete, by the way. Mboya itũ nĩmekanĩe, na twĩmona ĩngĩ me ĩmwe. Wow. Na maema kũekanĩa makekanĩa. Nene mashabiki maku ma Mashabiki ma Ngũmbaũ na ma mitandao itũ, God bless you. We appreciate you, manzi. Ende you support. Na mwĩ subscribe channel kya mũndũ ĩ Meshack Mwengei. Na mũndũ ĩ Prezo. Prezo. Na cha Kims Online Media. Ĩĩ. Wow, that's good. So, andũ makwa netha ngĩkũna story na mũndũ ĩ Steven Kasolo, mũndũ ĩ Meshack, na mũndũ ĩ Prezo Logistics. Etha ndũ subscribe ĩte channel nĩ sitũ, tafadhali u make sure nĩ wa subscribe nũndũ ba nĩvo ũkwataa tũla tũpyũ pyũ kabisa twa Ũkamba. So, until next time, let's meet in the next video. Bye bye. Bye bye. We.